Sviraj to, majmun.
Još, bravo, Isko! Primi je, Subo! Ao, jebe. Isprati ga, moraš.
Niko glavu, gdje Bravo, Ali, bravo. Casti bolje, bre. Ej, bolje. Hvatate ruka, nagurate i bolji ste. Ajde, ne zajebaj. Gledaj tamo na teren seljačine jedno. Nije tu da nemaju rukama Prije priča s publikom, najbolje. Kako mi neko zna pritisak, seljak, jedan. Preko, jednu utakmicu krenuo lani prema nama. Kaže ga, kako mi se polazi ovako od njih. Seljak.
Bravo, trojka, bravo, dobar šut, trojka. Svaka čast za šut. Bum! Bum nije bre. Dobro. Daj ga bre. Ajde bre! Daj, šta sviraš? Neka prekine sam. Sit. Dalton jebote, daj
brže, brže. Širi. Sebi uzmi. Bravo, mali, igra. Isprati ga, alo, malini. A imali ste prednost, šta hoćete? Jedan. Čutite više ovog nije sve ovakav šut. Bježi vamo, bre!
možeš više, ne može, izađi je. Ne možeš. Nosi je vamo, bro. Ajde, ne može, povređen. Bravo, Pele. Ajde bre. Samo malo tiše tamo. Kreni se, kreni se. Dobro je sudija, evo te ima 15 metara. Evo ti kako ono davio, pogledaj mogu. Sam! Priča ne. Možda ova kamera vidi koliko je bilo razdaljeno.
Bravo, bravo. Ma imaš još 15. 15. Naša! Bravo, Zoki! Bravo, Zoraj! To mi prostor! Uzmi ruku! Bravo, Zoraj! Bravo, Mari! Sudija, šta si svirao sad, sudija? Gađi nam ovo ovdje. Bravo.
Sam, mama. Vidiš tamo, vidiš tamo. Bravo. Napadi! Jo! Zatvori ga! Nema veze, Raša, ajde. Drži ga! Bravo.
I onda lagano. Bravo, Mali, bravo. Se vai. Dobar, dobar. Ovo je dobar da je neko uvetio taj snijeg. Snimili ste? Ćemo vidjeti šta može. Ne bre. Izađi negdje. Ne. Jo. Nikada se završi utakmica. Devetku imaš. Tako. Pusti je bre! Vidi ovo. Bošković, vidi pičku, makar mi pričajte. Što je pa ja? Ne jebate, da se mu kaže neko je što se piše.
ni telo za šut, ni ništa, ne. Ajde, bole, ajde! Vedi ono, vedi. Sì, Izvuči ste to, morate